Kalau adonyo siko. Ndak lah paniang nengok iro, bapo jak, Kang? Ndak paniang nengok alau nak ani. Oh, caro tu deh, Ang. Iyo. Ayo, kalau caro tu, Ang, itu kena nalau je, Nyang. Kalau ka mambuek nyamak aja rumah tu, kan. Buat tu, eh. Kalau kamu di boponnyo, dah. Kan iyo tu. Inyo tu nalau je, Nyang, ah. Lah, ya, sungai elok ko, Nyang. Lah, buat tu, eh, Nyang. Mano jalan, nah? Ka mano ambo anda, eh? Jalan kalua tu je, Pak. Oh, anda jan ambo. Paralu dek den. Roto awak kan dibawa nyo roto urang. Lah abih dang mah. Kalau nak tadi jalan. Kini batua lah caro bangkek lah pado rumah ko. Lah banyak abih dang mah. Kabau lah duo ikua. Lah abih jo dang. Ko tanah nak ambiak lah, lah bangkek je dang. Kalau pecah.